Jedem das Seine, mir e bitzli meh. Also, fange mer an, nochmal mit New York, Abstieg. Das mal mit dem neuen Outfit. Bereit. Schwierigkeitsstufe einfach. Müsste machbar sein so. New York, Folge 1, Kapitel 1, Abstieg. Erreiche die U-Bahn. Vier New Yorker von den über ihnen kreisenden Hubschrauber im Stich lassen, haben keine andere Wahl, als sich in ihren Weg in die Freiheit durchs U-Bahn-System durchzukämpfen, und Gerüchten zufolge kann ihnen so ein zwielichtiger Typ sie da aus der Stadt rausschleusen. Aber gegen ein Entgelt. Also heute ist ja nicht mehr gratis, wir kennen es. Let's fetz, Freunde! Wuhu! Sind wir jetzt online oder offline am Spielen? Slow and silent. Slow and silent. Sie schlägt Türen auf, macht einen huere Krach, aber slow and silent. Hey, what's up? I don't see you guys on the roof. We're going for it. Trying the subway to Inwood. Eyes over. We're going for it. Nein, eingefahren. Ja, wieder da. Gut. I don't. Maybe the grunts will wipe them out on the Grab block. what you can and regroup at the elevator. Guys? Erreiche den Aufzug. Machen wir. Gehen wir zum Lift. Wo ist der Screamer? Screamer! Woo! Call the elevator. We gotta get out. Oh, was haben wir denn da schönes? Claimer. Nein. Nicht Claimer. Look, over here. Hier. Somebody shut up the screamer. Elevator's on its way. Ja, kann bitte mal den Screamer eliminieren da, den her. Gas bag. What dead hazmat? Der lockt die scheiß Zombies an. Mute that son of Dan, you there? Always. Son of a beep. We're headed down. Out of food. Son of a Gotta go now. beep. You coming? Over. Look, I got food and booze for a month. Your heads will be here by then. I'm gonna wait it Hure out, gut. but I'll keep an eye out for you. Oh my God. There's no other way out. So, das ist dort, wo wir letztes Mal eingestiegen sind. Holy Ihr seht, viel verpasst haben wir nicht. Habt ihr nicht. Goddamn Thanksgiving Day parade. Keep moving, shitbirds. Uff! Party's in the Bronx. Aha, soll ich sagen, da unten rennen's. Hi! Machen wir es auf die elegante Art. You give them everything you got. So, nochmal. They're Ciao! climbing. Knock them down. Did everybody get? We take out enough of them, we can get down the elevator shaft. Ja gut, gehen wir zum Elevator. Ah nein, jetzt müssen wir die Vorhalle befreien. I'm hearing a lot of action from your way. Not a good time, Dan. Ciao, Howie. Ciao, Howie, Gebaui. Oh, Panzerfaust. Die nehmen wir. Die bringt ein bisschen was. Du, hallo? Nerv nicht. There's enough for everybody. Da kommt doch Freude auf, Leute. I like it. Die liked it. Wo ist der Bull? Moving in. Trick 77 beim Bull. Hinten in den Rücken schiessen. Oder ins Visier. Weil hinten im Rücken hat er den Panzer offen, hat er eine Schwachstelle. Und das Visier kann man recht schnell zertrümmern. Und überall anders lässt ein Magazin nach dem anderen durch und der Bull. Nur ein Kratzer! Du Leute, euer Ernst. Danke, Angel. So, let's Stay fetz. together. Creeper's close. We got them all. Tun wir die Defense. Boah, der Viech da, nervt mich am allermeisten von diesen Spezialzombies, weil du kannst die einfach nicht selber befreien, ausser wenn du den Perk hast, den Berserker-Modus. Dann kannst du wieder aufstehen, von allein. Sonst wird es schwierig. Anything to slow them down. Also ja, keine Alleingänge. Und die Viecher da unten, die hässlichen. Nehmen wir mal Pistole für die Distanz. Schön, Angel. Die Dinger, Seeing a swarm coming straight Die locken einen Haufen Zombies Which an. Direction? Das ist natürlich so suboptimal. It won't stop them, but it'll help. So, Defense, Defense! Stay back! You bastards are gonna fry. Yeah, wir haben den 900. Oh, Bull. Wow. That bull is down. Schön, du bist super. This is gonna Ich sag noch, schiesse dir in den Rücken rein. 2 Minuten vorher. Was mache ich? Schiesse mir in den Bauch rein. Da bringt's, Leute. Egal. Was ich will sagen. Wir haben den 999, oder? Sehen wir die? Meet Ultra Turret. Super Sache. Parker, where are you? Centurio 2003. Leute, sagt bis Centurio 2003. Ich hoffe, das ist nicht dein Jahrgang, weil dann komme ich mir huren alt vor. 2003. Sie ist 12 Jahre jünger oder eher. Ja, ich habe mein Alter verraten. Ah! Gut, let's fetz, Freunde. Sind ihr dabei? Was meint ihr? Come get me. Oh, shit! Das war ein bisschen früh gewesen. Da bringt's nicht. Hey, I'm reloading. Boah, ich bin so kein Fan von Schrotflinten. Warum? Weil, ah, kommt irgendwann so. Drum, genau drum. Dig in. They're coming Lieber over. Maschinengewehr. Oh. Hey, sorry, Angel. Sorry, oh Bull. Der hat einen Griff, der Kollege. Der hat das voll im Griff. There's enough for everybody. Schön, sie hat den Flammenwerfer gefunden. Hammer. Hammer. Wo das sein? Hey, du, weißt los mit den Bullen heute? Komm da. Duh. I thought he'd never go down. Söderli. Haben wir's? We should go before there's more. Dan, is the street clear to the subway? Probably the best it's gonna be. Go for it. And good luck down there. Thanks. Take care of yourself, Dan. Thank Better you. times. Over. Over. Times. Over Los, and komm. out. Hit the button. Hit the button. So Go, machen wir. go, go! Let's fetz. Da rein hat es amigs ein Medkit. Keep moving! Heute nicht. Shh, don't make a sound. Move on, move on, move on! It's open. Go! Wo ist die dritte im Bund? Die vierte im Bund? Kollegin. Wuhu! Reloading! I see a creeper. Ah, da ist sie. Sounds like the nutcase is seriously packing. Let's Schnetz. Das neue Let's Fetz in Zombie-Version. Shit! Clear the train! Get back, you smelly Boom. Bastards! So muss es sein. Oh, eine andere Waffe. Granatwerfer. Da. Bumm, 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 bumm. Who the hell just shot at my train? Get in here! Komm rein, komm rein. Infects are coming in! Him? Oh, my reputation precedes me. Spitting is a filthy habit. Heisst amix. Can you get us to Inwood? Ja, bitte. Can you? This rabbit hole is chock-a-block with goodies. Bring him to du. me. Ist zwar unanständig, wenn zwei am Reden sind. Ganz abgesehen davon. Gut, let's fetz. Nochmal. Again. Ich spielt auch nicht zum ersten Mal. Sehr cool. Grabbed a supply box. Heading back with it. Vamos! One money? Als wäre ich zum ersten Mal spielen da. Weg da, weg da, weg da, weg da. Der Screamy dort oben, der ist auch lästig. So wird's natürlich nichts, wenn der Screamy dort oben nicht einmal Ruhe gibt. So, I did what you said. I did what you said. Und jetzt wird ihm mein Sugus. Los. Gib mir mein Sugus. Leute, wenn der Screamer nicht stirbt, dann können wir da lang schnetzeln. Das ist ein Fass ohne Boden. Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now. Here goes the stick. Da wären wir wieder. Grabbed a supply box. Heading back with it. So, ich hoffe, er ist jetzt zufrieden mit uns. Falscher Zug. Oh, you guys are the best. Scheiße, ich schaff's nicht. Da, gut. I did what you said. So, Kollege. Who's coming aboard? Was meinst du? Bringst du es raus? Steig in den Zug ein. Wir sind da. Tickets sind gelöst. Oh, we're making Alle too much angeschnallt. noise. They're gonna come. We gotta go now. Do you want to drive? Hey, I'm reloading. Oh, I am not gonna die in here. So, komm. Erste Folge New York. Schaffen wir, oder? Schaffen wir doch. Jawohl. Lassen wir jetzt laufen, damit ihr seht, wie das ausgeht. Juhui! Good game, my friend. Good game. Crazy son of a bitch with a train! Sieg, Folge 1, erledigt. Gut, dann würde ich sagen, das war's mit dem Abstieg der Folge 1 in New York. Nächstes Mal sehen wir uns dann zum Tunnelblick. Das ist die zweite Folge in New York. Und dann würde ich sagen, bis dann und tschüss. Ciao. Tschüss. Gut, nochmal. Vier New Yorker, über denen kreisen die Hubschrauber ihrem Schicksal überlassen. Oh, es beißt mich überall, Leute. Also entweder habe ich mega Flöhe oder es liegt an diesen Mückenstich. Letztens im Wald gsi am Abend und das ist vielleicht nicht gerade die beste Zeit, um in den Wald zu gehen, weil dann kommen die Mücken führen. Ja, nu, die haben Freude an mir. Einfach so mit der GoPro da, Hammer. Nein! So. Irgendwann die Schüle habe ich auch schon gekauft. Die sind auch herzig. Mei. Für den müssen wir noch ein paar blaue haben. Dann funktioniert's, dann kann man die kaufen. Gut, ihr seht da 500 Credits, völlig überrissen für so eine Gummientli. Aber es sieht einfach cool aus. Da habe ich mir übrigens auch in echt einen Rucksack angehängt. Also nicht genau da leider, sondern so ein Einhorn-Gummientli. Einfach so ein Einhorn-Gummientli, ein Rucksack. Für die, die sich fragen: Jessie, warum hast du ein Entli, ein Badeentli am Rucksack? Einfach so. Nein, wegen dem. Weil ich es cool finde, Leute. Ja. Jedem das Seine, mir ein bisschen mehr. Also, fangen wir an, nochmal mit New York. Abstieg. Gut, hat Spaß gemacht mit dir. Bis zum nächsten Mal.